Beneficio número 6. Dormir tanto del lado derecho o izquierdo puede aliviar la presión que se ejerce sobre las vías respiratorias, aliviando la obstrucción. En estas posiciones se disminuye mucho la presión que se ejerce sobre la tráquea y la garganta en comparación con dormir boca arriba. Además de ser muy útil para quienes roncan, también lo es para aquellos que sufren de apnea obstructiva del sueño por relajación de los tejidos de la garganta. Al facilitar la respiración, se permite un flujo de aire más suave, y esto reduce la vibración de los tejidos que conduce al ronquido. Ahora, ¿qué ocurre con las otras posiciones? ¿Hay algunos pros y contras de dormir boca arriba o boca abajo?